Hui, aloha mai kākou. Eia nā māhele o ka i'a. Here are the parts of the fish. Okay, ho'omaka kākou ma ka nuku. Nuku. Oia ho'i ka mouth. Okay, e hele kākou ma'ane'i. Keia ka maka. Ka maka. Oia ho'i kona ai. Okay, keia mahele holo o ko'a. Oia o ke po'o. Ke po'o. Oia ho'i kona head. Okay, ma luna o ka i'a. Oia ma'ane'i ke kuala. Ke kuala. A ka olelo pelekania dorsal fin. Ma luna o ke kino o ka i'a na unahi. Unahi. A keia ma'ane'i oia ho'i kona hi'u. Ka hi'u. He caudal fin kela. A ma keia ma'ane'i oia ke aka hi'u. Oia ke aka hi'u. So in English, that would be base of the caudal fin. Okay. Ma'ane'i ke kualo. Ke kualo. Oia no ka anal fin. Ma'ane'i no ka hakualo. Hakualo. He pelvic fin kela. Ma'ane'i no ka peva peva. Ka peva peva. Oia no o ka pectoral fin. Ua lohe mua wau no keia pectoral fin he eheu kekahi. Eheu. A ka ale kākou ia kela. Keia mea ma'ane'i oia ho'i ka maha maha. Ka maha maha. Oia no ka gill plate. Aia ka gill plate ma waho ka i'a. Ma loko ka i'a, oia no nā piha piha. Nā piha piha. Oia ho'i gills. Aia ma loko o ka maha maha. Oia no nā mahele o ka i'a. E hana hou kākou me ka wiki wiki. Ka nuku. Ka maka. Ke po'o. Ke kuala. Ka unahi. Ka hi'u. Ke aka hi'u. Ke kualo. Ka hakualo. Ka maha maha. A me ka piha piha. Mai puina I ka peva peva. Okay, oia wale I hola. Mahalo.